Tuhan, ihatahon hanami bani Tuhan, bani pesta manjalo adat na gok hubani nasiam panogolan nami, age sonai bani boto nami, ja boto nami. Ya. Jongjong hanami jo boto, parlobianmu. Na hamalas ni uhur ni hama i, on ma sihaloho haganupan. Rame do. Ya. Jadi panjang ma uhur ni siam homa. Na hamalas ni uhur ni siam i, haganup boto ni siam marga Haloho na i Kepri on ro do haganupan. Hanya alani covid on ibatasi. Ulang ro do ganupan. Jadi untuk bisa bahasa Simalungun ya, bahasa Indonesia aja lah ya, biar ngerti ya. Ya. Untuk kalian, di sini kami berdiri marga Haloho tulangmu. Yang pertama kami pesankan, jangan saat ini kalian kenal marga Haloho. Ke depan pun kalau jumpa marga Haloho atau Silalahi tetap tulang ya. Nah, ini sering ini kalau pesta baru tulang, habis pesta nggak kenal. Tapi pesan tulang dari Paremboan, habis pesta ini kalau jumpa Haloho atau Silalahi, tetap disalam tulang. Jadi di sini kami bawakan ulos sebagai tanda, hanya sebagai tanda minta kepada Tuhan, kiranya seperti ulos inilah kalian disatukan Tuhan, kecuali dipisahkan kematian. Dan doa kami dari tulang, semoga kalian apa cita-cita kalian dalam rumah tangga kalian, maranak marboru ditolopi Tuhan. Dan harapan kami, samalah holong kalian kepada orang tua, simatuamu inang, na songon i hu omak tene. Jadi ndang pola ganjang hami marsahap, tonggo nami tulang, das ma hubani nima, sehat ma hanima, panjang umur, murah rajoki. Atik naha pe bahenon nami bani tulang, on ma malas ni uhur nami, songon malas ni uhur nami ai ma homa, malas ni uhur nima, manjalohon na iboan hanami. Na i ma songon hata nami, holi ma sahali mangarbihon hanami pakon tondong haganup tene. Ipadas hanami tondong. Oh, itambai otik. Iya, jadi manambai, songon manambai hata ni sarian nami na hu Tanjung Balai Karimun. Hanami boto nasiam na han kuta. Na hon pinompar ni Ompung David na hon Gunung Pane. Sisada riah do hanami anak ni tulang nasiam. Baik na hon Kalimantan, na i Jakarta, baik na i huta. Adong do iparsirsir hanami. Tanda ni malas ni uhur nami sebagai tarsongon cenderamata ma ai holi na laho ipadas hanami. Ai ma dos ni riah nami. Boto nasiam, anak ni tulang nasiam. Baru holi ipadas hanami, ai do isa iampehon hanami holi ulos ni tulang on, irik ma holi ijai ipadas hanami tene boto pakon lae. Jadi na sisongon dia pe holi na boi tarsurdukhon hanami boto nasiam tulang nasiam, malas ma uhur nasiam tene. Songon i ma, terima kasih ma. Ya, jadi horas ma hubanta haganupan. Tarima kasih hubani Tuhan, tarima kasih ma hubanta haganupan. Jadi parlobei i, jadi kami marga Damanik ya. Jadi kalau marga Damanik itu nampaknya muda, tapi kalau dari silsilahnya kami ini ompung buat kalian. Ya, kami tulangnya bapak. Nah, tulangnya bapak kami. Jadi selamatlah buat kalian, walaupun tahun yang lalu sudah diberkati, dipersatukan oleh Tuhan, baru sekarang ada hari yang begitu disediakan untuk kita bersukacita, ya. Jadi buat kalian dari kami, ompung kalian marga Damanik, tadi udah dikasih simbol. Bahasa Simalungunnya dayok na binatur. Itu adalah simbol dari adat Simalungun. Banyak dari pengertian dari ayam tersebut. Bukan hanya diberikan lalu dimakan, tapi itu menjadi filsafah dari orang kita yang dulu. Kalau ayam itu sangat dibutuhkan bagi kita, dia terkadang membangun kita dari tidur. Jadi buat kalian sekeluarga, semoga keluarga kalian menjadi keluarga yang diberkati oleh Tuhan, ya. Semua harapan dan cita-cita kita serahkan kepada Tuhan, ya. Jadi mungkin baru ini kalian melihat kami, kan? Belum kenal selama ini, kan? Nah, jadi itulah mungkin yang dari kami. Sebentar lagi kami akan ada kasih juga yang bernama hio, ya. Itulah buktinya juga bahwa kami juga ikut menyayangi, merasakan sukacita atas yang kita acarakan pada siang hari ini. Jadi hubaen nasiam, na matoras ni panogolan nami, marsantabi hanami hubaen nasiam. Tongon sibotoh adat, sibotoh uhum, janah sidingat padan do nasiam. Aha nini na matua mangkatahon, bagot ni buluh balangke i, isigei ni bagot pudi. Aha nibokah ni parlobei, ingon ihuton ni na parpudi. Alani ai hubaen nasiam, tangkas do torang ibotoh nasiam, janah tangar do nongkan ai, isungkun nami pahompu nami on, lang itandai ope hanami, on do ope ididah hanami, janah on dope marsitatapan hanami. Jadi pangarapan nami hubaen nasiam na matoras ni pahompu nami on, ulang ma namin singkarjon panandangan ni pahompu nami on hubaen nami. Lambin tanda ma namin sidea bahwa adong do hape keluarga i Kota Batam on, sobali na daohan lambung ni sidea. Jadi ai ma harapan nami, sonai homa hubaen nasiam. Dene, jadi horas-horas ma nasiam, sehat-sehat ma nasiam haganupan. Orang tua, sonai homa Purba haganupan, sai andohar ma manumpahi marpasu-pasu Tuhan i tonga-tonga ni keluarganta be i, boi holi hita sogot haduan pajumpang i bagas gok dame ro si malas ni uhur humbani Tuhan Naibata. Jadi ai ma na boi ipadas hanami humbani tulang marga Damanik. Jadi adong hata ni na matua mangkatahon, bona ni ambotik pasogopan ni hurama. Ia porini adong pe otik pambere nami adong hurgangi hunari humbani tulang tondong marga Damanik. Porini adong na hurang ro nasiam mangalop hu rumah. Boras sabur-saburan i babo ni pinggan pasu, horas hita haganupan sai jumpahan pasu-pasu. Ai ma hata humbaen nami humbani tondong marga Damanik. Tarima kasih ma. Jadi songon na manambai hanami ijon, i ma rombongan Manihuruk. Jadi sebelum hupadas hata hu panogolan nami, parlobei ma hudokkon hanami hata bani lae nami dohot boto nami. Jadi malas ma tongon uhur nasiam, boto, lae, domma marhasohotan panogolan nami on. Andohar ma holong uhur ni Debata, sai tubuan anak, tubuan boru, i ma panogolan nami on. Asi ma roha ni Tuhanta, tongtong ma hita i bagas holong dohot pasu-pasuni. Jadi untuk bere kami, inilah kami ompungmu Manihuruk. Di Batam ini banyak Manihuruk. Walaupun sekarang kita bisa mengenal, namun hati kita penuh dengan kasih. Jadi hanya satu permintaan kami, bahwa Tuhan telah memberkati kalian berdua, tetap dijaga apa yang dikatakan oleh Pak Pendeta. Mungkin sudah banyak memberikan nasihat, tetapi itu harus dipegang teguh. Kami dari Manihuruk menekankan, apapun situasinya di dalam rumah tangga, dalam suka dan duka, untung dan malang, kita harus tetap berpedoman kepada Tuhan. Banyak orang yang menikah tidak tahu apa tujuan menikah. Mungkin kalau kita bertanya, apa tujuan kita sebenarnya menikah? Banyak orang bingung. Ada orang biar ada keturunan. Ada juga bilang biar senang orang tua saya. Ada juga bilang karena umur saya sudah tua. Itu semua buah-buah daripada berkat Tuhan. Kalau kita jawab satu per satu, kalau seandainya tidak punya anak, apakah kita lantas berpisah? Tidak mungkin, kan? Ya. Kalau tidak cocok dengan mertua nanti, apakah kita berpisah? Tidak mungkin juga. Semuanya itu, tujuan menikah itu adalah melanjutkan cinta kasih supaya kita bahagia di dunia ini. Jadi itu ingat betul bahwa segala suatu tantangan, rintangan dalam hidup, di dalam rumah tangga, mari kita senantiasa berpedoman kepada Tuhan Yesus, bahwa Tuhan Yesuslah yang senantiasa yang memelihara kehidupan kita. Jadi, i do na boi dipadasa nami, anggo tonggo nami baen nasiam panogolan nami, andohar ma tongon songon hata-hata nangkin nai, sai podas ma liliti andor nasiam, tubuan anak dohot boru ma nasiam. Jadi nai ma lobi hata sian nai Manihuruk, tarima kasih ma banta haganupanna. Horas ma di hita saluhutna, mauliate di hita saluhutna, mauliate di Tuhanta, boi mardalan denggan ulaon sisadari on. Jadi hami sian bona ni ari Simarmata, suang songon i nang bona tulang Simarmata. Jadi nuaeng naeng pasahathon parbue ni holong nami ma hami tu pahompu nami. Alai on sahali on do da. Jadi ndang pola ganjang ra sidohonon nami hata. Naung dijalo hamu parbadaan sian Tuhanta, i ma tiop hamu. Tung na so jadi sirang, ianggo so sirang ni hamatean. Molo tung adong parbadaanmuna di jabu, so tung adong hamu mangido sirang. I do na porlu sitiopanmuna. Molo adong parsoalan ni jabu, sada ma muse boan dame. Bolus do mula ni dame, jujur do mula ni bada. I ma ingot hamu. Jadi hami songon ompungmuna, ndang pola ganjang be pasahaton nami, tung pe annon hurang pas pangkilalaanmuna parbue ni holong nami, ba sai anggiat ma tutu sipalas tondi, sipalas daging. Holan parhitean do i. Ai anggo na pasothon sude angka sangkapta Tuhanta do. Jadi tu Tuhan ma tapasahat sude angka sininta ni rohanta. Boti ma sian hami sian bona ni mataniari dohot bona tulang. Ba, boti ma sian hami, mauliate. Jadi, kita patut bersyukur kepada Tuhan karena acara adat kita hari ini boleh berjalan dengan baik. Kami dari Tondong Mangihut, marga Situmorang, kami hadir pada hari ini sesuai dengan undangan dari pihak bere kami. Jadi, hanya satu pesan kami, kiranya bere kami menjadi keluarga yang berbahagia, diberkati Tuhan, dan beranak cucu. Di sini kami membawa ulos sebagai simbol tanda kasih. Kiranya Tuhan memberikan berkat kepada kedua bere kami di sini. Ulos na ganjang sitorop rambu. Kiranya bere kami di sini panjang umurnya dan senantiasa menjadi keluarga yang berbahagia. Mungkin itu yang boleh kami sampaikan. Boha, oke, mantap. Jadi, sisada hata ma hita manjalo tangiang tu Amanta Pardenggan Basa, dipasupasu ma keluarga ni na taholongi. Jadi, nasiam parmusik nami. Alani sihol ma hanami padaskon siluah nami songon malas ni uhur nami bani panogolan nami on. Asa baen nasiam lobe gondang arbab. Iya, hai ma tongon. amangboru nami, sanina pariban nami, sahuta nami, siap-siap ma nasiam di pudi ni tondong on, asa salose hita padaskon tio holongta. Sahali nari, sanina pariban nami, boru nami, sahuta nami, haganupan na mangkaholongi hanami. Salpu tondongta on, panorang ma hubanta padaskon tio holongta hubani niombahta on. Horas! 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 Malas uhur.